Jisoo faimani uddesho no khatungma bongthokma hamjakma chini bagai botui faimani candle light joto manjak yago joto palke bor soman baksa ke soknai joto pat oi dai ya fanai hambai tabuk joto ya patam lai nai palke hambai তারপরে গাইছিনি কক অ্যাসোসিয়েশনে কক অ্যাসোসিয়েশনের সেক্রেটারি রেভারেন্ড সমানন্দ বর্মা বনবরম দিনাই বনম ইয়াফানাই ইয়াজো ইয়াফা খারলাই নাই অমনে উলো রেভারেন্ড সুরন বন্দকলাই বনবরম ইয়াফানাই যত ইয়াফা খারলাই নাই অমনে উলো সিনি সানাবাগে ইয়াং ইজা জরাই নাই বিগাই দনা সিকানো হামাই মারিও tadi hilba jongtini je ngai phemani bebak no kaitoni kharak ma bai obisi kolok ma je bemo khane ni bisitei chunao chini lakmana jatona no kaham kai jongtini tanglai bisiwo jong Christmas no palai mane ni sep kam riman bagai chai chini kaitona hambai ribo ribaya tei tini naroni buskango ang tini khoroksa kaitoni seleng chukje aphano kaitoni jarai tini o hayang sakawa srapcha jarawa kamkhani kaisia chigonsa chini lagmano te chini topano chini society no chini samaj no samne ni bagai bibhinno raida bibhinno lamatei chungchini hayengo langma tongsa khana nangmani bagai ang tini chigonsa barja o khoyam seyo manai tongmani bising timano tini balaikeno khakjango jong tini chini Rasnagar Ramchani chini joto Kristo takau bukhungno jong tini balgai tino jaga kothumlai mankha jong tegaisa belaino khatongo de khakjango jong tini chini bororoni chumung kanmung chamung sichari oito bunai chini kaitoni habari bisingtei chini joto Kristo takokno je poito chawi tongnai kubangmo borok o kokterno once again I thankai ban mangnai je chini chumung kanmung abrokno joton srai priority ri hoi tei chini buskango jong sabsamani chini tak borok kan borok tei chini kok thai chini kok borokno sisari noni phaisingo kai angkha khayo chini Kristoni takau bukhuroni bisingtino belai jong sawi phaika tei belai dakti agoi phaika ani bagai jong nogoi mano ani bisingtino chini o risa bari mari ro jong rijagai phemani tabo chini te bahastoi simiya chini barat hasteo simiya barat hastani teba haksalobo chini o risa chin tak borok chini kan borok thangai tobo Amni bagai jong belaino